Ibhafu yamaqanda nobisi kaGobela eKapa igalelekile kwinyanga kaMatshi 2026. Wena ufuna ukuhlanjwa amashwa izinto zakho ezingalungiyo, ungumntu okhangela umsebenzi, ufuna ukubuyisa inhlahla zakho nalithuba ungaphoswa. Mamela ke usuku lwebhafu lobe lungomhla we-14 kaMatshi 2026. Iyobe isenzelwa emlanjeni ngapha kwetonela eKapa. Mamela ke uphatha ubisi long life namaqanda ay6 xa usiza ebhafini. UGobela uzobe nazo iziwasho ngosuku lwebhafu uzilungiselele. Uceliwe ukuba ulibambe ixesha nanjengoko iiteksi zizobe zilinde abantu ekuseni. Indawo yokukhwelela ukuya ebhafini kuzokhwelelwa ifley yeSweetdom Farm kufuphi naseSamora Machel. Ngokuthe vetshe ufuna ukuqonda ngale ntsebenzo kaGobela, mtsalele ku-076 716 8568. Ungaphoswa leli thuba bazokhululeka abantu.